Цхинвалы районы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ахуырдзауты хсӕн уагъд ӕрцыд чемпионат шашкӕтӕй. Ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр ӕмӕ сӕ хайад райсынц районы скъолаты командӕтӕ. Ныр дӕр та сӕйраг призтыл тох кодтой ӕхсӕз командӕ. Ерыстӕ уозӕм алаз дӕр. Уӕд мын командӕйы сконды ис 40 адӕймаг. Фӕлӕ та ракодтам дыгӕйттӕ. Мӕнӕ асӕн искӕй тыххӕй. Ерын нӕми иу чызг мӕ иу лӕппу алкӕцы командӕйы дӕр. Мӕ зӕрдӕ сӕ райы тынг, тынг мӕ тынг афтӕ кӕй фӕзӕгъын чави, уымӕн ма сты дзӕбӕх сӕттӕ. Положение-тӕ сын арвыстон иу мӕйы размӕ, мӕ уымӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг, уымӕн ма зонын, что иу мӕй фӕстӕ уыдзӕнис дӕр ерыстӕ мӕ босӕттӕ кодтой сӕхиуыл. Ерыстӕ байгом кодта шашкӕты федерацийы президент Лолоты Борис. Уый фыццаджыдӕр бузныг загъта ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ бацӕттӕ кодтой командӕтӕ. Дзурын байдайынц, Родину любят не за то, что она большая или маленькая, а за то, что она своя. Махӕн дӕр ис нӕхи райгуырӕн бӕстӕ, ӕмӕ хъуамӕ уарзӕм. Нӕ бон цасдӕриддӕр иу, уыйас хъуамӕ лӕггад кӕнӕм Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй. Мӕ зӕрдӕ рухс кӕны иуылдӕр. Хорз цӕттӕгонд сывӕллӕттӕ стут. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, сымах цы къухдариуӕггӕнджытӕ рарвыстой адӕм, уыдонӕн. Ерысты байгом кӕныны церемонийы хайад райста Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Туаты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй чемпионаты хайадисджытӕн раарфӕ кодта спорты фарстаты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Тынг ӕхсызгон мын у, зӕрдӕрухс кӕны мӕн афтӕ ӕвзонг фӕсивӕд. Мӕ стыр бузныг зӕгъын президенты номӕй, алкӕмӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын. Мӕнӕ ацы мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн зӕрдӕрухсӕй сӕм мӕнӕ, мӕнӕ ма нӕ фӕсивӕд, мӕ бакӕса, уыдон нӕ сомбон сты. Мӕн абон дӕр ӕвсе турнир, мӕнӕ шашкитӕ се турнир райдыдта у мӕнӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕгы тыххӕй. Мӕ Фыдыбӕстӕ хъо бирӕ уарзат, уӕ Фыдыбӕстӕ хъомӕ алы хатт дӕр йӕ тырыса бӕрзонд хӕссат, нӕ сомбон сымах стут, мӕм стыр бузныг зӕгъӕн. Ерысты регламентмӕ гӕсгӕ командӕтӕ кӕрӕдзимӕ кодтой фӕйнӕ хъазты. Алы командӕйы дӕр бахъуыд фӕйнӕ фондз партийы акӕнын. Фӕстиуджытӕм гӕсгӕ иу фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта Къостайы хъӕуы командӕ ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Дыккаг бынат фӕцис Дменисы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт Къостайы хъӕуы дыккаг командӕ. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы хайад райста нӕ республикӕйы шашкӕтӕй иуыл хуыздӕр хъазджытӕй сӕ иу Джиоты Павел. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ майдантӕй. Уыдон нымӕцы хорзӕхджын ӕрцыд турниры ӕвзонгдӕр хайадисӕг Дудайты Элина дӕр. Спортивон мадзӕлттӕ активонӕй кӕй равдисынц, уый тыххӕй ерысты организатортӕ кады грамотатӕ схорзӕхджын кодтой информацион агентад Рейсы уацхӕссӕг Хуыбиаты Заринӕ ӕмӕ нӕ телеуынынады исӕн къорды.